Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпэжхэ. Алыхь закъуэм ухуэпэжыныр, уи фӏэщхъуныгъэ уиӏэныр Алыхь закъуэм и унафэр бгъэзэщӏэныращ. Алыхь закъуэм и унафэр щыбгъэзащӏэм и деж уэ Къурӏэным уоджэ, Къурӏэным къыщыкӏуар зыбогъащӏэ. Пщӏэну хуейщ, дэ дызыхэт мазэр, мулид мазэкӏэ дызэджэр, бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар къыщалъхуа дунейм щехыжа мазэщ. Мы зы мазэм и закъуэкъымэ уэ бегъымбар лъапӏэр щыбгъэлъэпӏэн хуейр. Мы зы мазэм и закъуэкъымэ абы жиӏар щыбгъэзэщӏэн хуейр. Мы зы мазэм и закъуэкъымэ уэ сэ ар фӏыуэ солъагъу жыпӏэн щӏыхуейр. Псом япэ дыдэу къыбгурыӏуэн хуейщ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэу дыкъэзыгъэщӏауэ зи пащхьэ диувэжын Алыхь закъуэм и унафэхэм, и жыӏэ псалъэхэм Къурӏэным къыщыкӏуар уэ зэбгъащӏэуэ абы утетын хуейщ. Къыщокӏуэ Къурӏэн лъапӏэм, дэ дыкъеджэмэ, Аль-Имран сурэм, абы щэрэ хыщӏрэ еплӏанэ аятым, и тэфсирым, и мыхьэнэм къикӏым, дыхэплъэмэ, къыдгурыӏуэн щхьэкӏэ дедаӏуэу щытмэ, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм жеӏэ, Къыфхуэкӏуащ фэ, бегъымбар, лӏыкӏуэ, Алыхь закъуэм и деж къикӏыу, фигу къегъэкӏыж Алыхь закъуэм, а фӏыгъуэ иныр фэ къызэрыфхуэкӏуар, ар къыщыфхуэкӏуэм щыгъуэ, фэ къыфхэкӏащ цӏыхубэм, Фэ фи лъэпкъ, фэ Хьашим, Къурейш лъэпкъым къыхэкӏащ, абы къэкӏуа нэужькӏэ, Къурӏэным къыфхуеджащ, зыхвихигъэхащ, абы иужькӏэ фэ фигъэкъэбзащ, Алыхьым гуэдзэ хуэщӏыныгъэр къыфхихащ, фигъэщӏащ, щӏэныгъэ къывитащ тхылъым теухуауэ, Къурӏэным теухуауэ, ӏущагъэ, сунэт жыхуэтӏэ езым и гъуэгу, и щӏэин къыфхуихьащ. Абы ипэкӏэ фэ фыгъуащауэ, гъуэгум фытемытыжуэ, фэ Алыхь фымыщӏэжу фыщытами. Мыр Алыхь закъуэм жиӏащ. Мыбы къыхокӏыр къыдгурыӏуэн хуейуэ. Бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар егъэджакӏуэуэ къэкӏуащ. Дригъэджащ Къурӏэным, итыр къыджиӏащ, къытхуеджащ аят лъапӏэхэм, ӏущагъ къытхуихьащ, и сунэт дахэр къытхуигъэнащ. А ӏуэхугъуэхэр бегъымбар лъапӏэм теухуауэ ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм къыжиӏащ. Абы ищӏыӏужкӏи ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм къыжиӏащ, Аль-Имран сурэм, щитӏрэ епщыкӏузанэ аятым и деж, и мыхьэнэм, и тэфсирым, мы аят дахэм, дыхэплъэмэ, зэпкърытхыу щытмэ, къыщокӏуэ. Фӏэкӏыпӏэншэуэ, шэч хэмылъууэ, Алыхьым и лӏыкӏуэуэ къыфхуэкӏуа Мухьэмэд Абдулла и къуэ, Хьашим лъэпкъ щыщым, Къурейшым къыхэкӏам, щапхъэ егъэлея хэлъщ. А щапхъэр ейщ Алыхь закъуэм хуейхэуэ, Алыхь закъуэм щыгугъыуэ, Алыхь закъуэм и деж зыгъэзэжыну иужьрей махуэр зи фӏэщ хъухэм. Алыхь закъуэри сытым дежи зи жьэ жьэдэмыкӏыу куэдрэ жызыӏэ, зи нэмэз зыгъэтэрэз, зи Къурӏэн еджэ Алыхь закъуэм и цӏэр зыгъэлъапӏэхэм. Мухьэмэд бегъымбар лъапӏэр Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсар, зи нэфӏыр зи псэр, Алыхьыр зи фӏэщ хъууэ, Алыхь закъуэр фӏыуэ зылъэгъуауэ абы хуэкӏуэжыну, Алыхь закъуэм и унафэ зыгъэзащӏэращ. Абы щапхъэ дахэ къыдэкӏуащ. А щапхъэр дэтхэнэ зыми къыгурыӏуэн хуейщ, дэ абы дыдэплъеин хуейщ. Ар къыдгурыӏуэжын щхьэкӏи, ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм нэхъ хэкъузауи, нэхъ къыхэубыдыкӏауи Аль-Къэлэм сурэм зыхуигъазэри езы бегъымбар лъапӏэм жриӏащ, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим, уэ иннэкэ лэӏэла хулукъин гӏэзим. Уа Алыхьым и лӏыкӏуэ, уа Мухьэмэду бегъымбар, шэч хэмылъу, фӏэкӏыпӏэншэу, щэным я нэхъыфӏыр, щэным я нэхъыфӏыр уэ пхэлъщ. Щэным я нэхъыфӏыр, хьэл-щэным я нэхъыфӏыжыр уэ пхэлъщ, жриӏащ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам. Абы иужькӏэ уэ бегъымбарым теухуауэ псалъэ зэхэпхмэ, щэлэуат йумыхыныр, абы уэ жиӏэм уемыдэӏуэныр, абы и жьауэм щӏэмытыныр, ар егъэлеяуэ емыкӏущ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, адыгэм емыкӏу псалъэм щыжаӏэм и деж, ар нэхъ ӏей дыдэм я нэхъ ӏейуэ къагъэсэбэпу щытащ. Нобэ хьэрэми жыдоӏэ, мыхъумыщӏи жыдоӏэ, ауэ емыкӏу щыжаӏам и деж, ар къемызэгъыну щытщ уэ уи щытыкӏэм, уадыгэу щытмэ. Ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм ар нэхъыфӏым ящыщу къытхуигъэкӏуащ, ар дэ къыдэпсэлъащ, абы дэ диныр дигъэщӏащ, абы жиӏэр псом япэ ищын хуейщ, тфӏэфӏми тфӏэмыфӏу щытми. Алыхьым и унафэщ, Алыхь закъуэм ар къыхиха цӏыхущ. Фӏэкӏыпӏэншэуи ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм абы теухуауи къыжиӏа аятхэм ящыщщ, Жеӏэ ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм, Аль-Ахьзаб сурэм тхущӏрэ еханэ аятым и деж, абы хэубыдыкӏауэ дедаӏуэу щытми, ар иджыри зэ къытедгъэзэжрэ дыкъеджэу щытми, жеӏэ ди Тхьэу лъагэу лъапӏэм, Аӏузу биллахи минэ шейтӏани рэджим. Инна Аллаха уа малаикатаху юсаллуна аля наби, я айюхаллазина аману саллу алейхи уа саллиму таслима. Фӏэкӏыпӏэншэу, шэч хэмылъу, Алыхь закъуэмрэ и мелыӏычхэмрэ бегъымбар Мухьэмэд Абдулла и къуэ, Хьашим лъэпкъым, Къурейшым къыхэкӏа, Къурӏэным къыфхуеджэу ныфхуэкӏуа фи дин фэзыгъэщӏэжым щэлэуати ирех ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и мелыӏычхэми. Алыхьым и нэфӏыр абы щохуэ, Алыхьым и нэфӏыр абы и дей нос. Уа фӏэщхъуныгъэ къэзыхьахэ, фи щэлэуатри, фи нэфӏри, фи сэламри бегъымбар лъапӏэм хуэвгъази абы и дей нэвгъэс, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Мыр Алыхь унафэщ, мыр цӏыху унафэкъымэ. Апхуэдизу Алыхь закъуэм игъэлъэпӏа цӏыхур дэ къытхуэкӏуауэ дрегъаджэ. Сыт абы къыджиӏа дахэхэм ящыщ жыпӏэу щытмэ, дэ дыхэгупсысыхьыжу щытмэ, Нэхъ хэубыдыкӏауэ зы ӏуэхугъуэ емынэ, зы ӏуэхугъуэ егъэлея, гъуэзэджэ диӏэщ дэ, жиӏащ абы зыкъытхуигъазэри. Хэти ирехъу цӏыхухэм ящыщу, ди диным щымыщ къыхилъхьауэ щытмэ, ар къабыли хъунукъымэ, ар Алыхьми зэикӏ и деж нэсынукъымэ, Алыхьым и дежи зэикӏ нэсынукъымэ. Диным щымыщ къыщыхэплъхьэм и деж ар къабылкъымэ, ар Алыхьым и дей нэсынукъымэ. Хьэдисыр зытхыжар Бухъарирэ Муслимрэщ. Нтӏэ, ауэ цӏыхум сэ къызжиӏаӏымэ, къакӏуи уи мылъкур къызэт. Сэ мыпхуэдэ сыхуейщ, сэ уи псэ сыхуейщ, сэ уи гъащӏэ сыхуейщ. Хьэуэ, жиӏар абы зыщ, диныр зумыхъуэкӏ, диным къыщымыкӏуар уэ къыхыумылъхьэ. Ар ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм и унафэм, и жьауэм щӏэту псэуащ. Ар ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дэ къытхуигъэкӏуа ди нэ, ди псэ фӏыуэ тлъагъун хуей, щапхъэ зытетхын хуей цӏыхущи, ар щыжытӏэм и деж дэ ар дгъэзащӏэмэ, дыпэжщ. Итӏанэ, сэ нобэ жысӏэми, нэгъуэщӏым жиӏэми, пщэдей жиӏэми, Япэ дыдэ унафэр къыздикӏыр Алыхьым и дежщ, етӏуанэу къыздикӏыр бегъымбарым и дежщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм бегъымбарым дэ ар дигъэщӏэжащ Къурӏэн лъапӏэм теухуауэ, итӏанэ абы иужькӏэ къэкӏуа цӏыхухэращ. Сэ сызэдаӏуэри сызэдэӏуэнри, дэтхэнэ зыр зэдэӏуэн хуейри Алыхьым и унафэращ, Алыхьым и унафэм иужькӏэ бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Мухьэмэд бегъымбарым и щӏэиныращи, а тӏур дэ тӏыгъмэ, а тӏум дэ хуэфащэу дыпсэууэ щытмэ, дыгъуэщэнукъымэ, гъуэщэныгъи дыхуэкӏуэнукъымэ, зыщумыгъэгъупщэ. Ар дэтхэнэ зыми ищӏэжын хуейщ. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм Алыхьым димыгъэгъуащэкӏэ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм нэхъыфӏым дыхуишэ. Амин.